Bismillahirrahmanirrahim. Li adama fasajadu la taro fiha iwajan fajama'a kaidahu li gulamaini yatimaini bainahuma la'ibina yakiduna kaidan bima tufiduna fihi bi aidi safaratin li ilafi quraishin wa qalu ya wailana yaqulu ya laitani tayran ababila fakaifa kana nakiri la raiba fihi hudan bu bau tuba tauba sufa saufa jufa jaufa luha lauhun soma sauma riba roiba mata mauta lila laila ana auna aina aina mau'izatin li zaujika au halaha masyau fihi akhawaika mau'udatun wa kadzalika auhayna sami'un alimun fiha khaliduna ma baina aidihima wa kanu qauman alina wa kafa bina hasibina la syai'un ajibun mata'an ilahinin utiya Musa wa Isa aula laka fa aula
kana aliman khabiran yauma idzin khashi'atun wa sahibatihi wa banihi radiyalahu qawlan. Ini adalah mim sukun, diibaratkan seperti huruf M dalam bahasa Indonesia. Lam, am, im, lam, lim, lum, kam, kim, kum, ham, him, hum, awalam, amruhu, alaikum, alaihim, zalikum, ra'auhum, hamsan, jam'an, ghadabi, fawqakum, hamlan, kaidahum, khamsatun, bainakum, azimun, falahum, suratun, haulakum, hayatun, imri'in,